kaya naman malena, suliman tayo, itupin niya, limang kapag masusyan, haring misteryo ng kaligtasan. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Kaya nakantara, ang Kristo magpamisan, kaya nakantong Kristo makikaluturan, muling yaing nararaning kaligtasan, kaya kanwanan ng kapatan. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Kasiwan dapat itipatunayan, ang Diyos kinsablayan, sukat bilangan, ipasiwanan, sobrang pagparagalan. Tunay ni Diyos ng paligtayan. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Kasabandayan ang ating kasuyban, sukat kinyan dapat ipatunayan, alagad itinod tayong tutuparan, asling hinuyang pag-ibatan. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Kastisyong kaya naman, yaing abusan, pasalpasayanan, at matapatan, karamdaman ding langit at kasalan. Hindi huyang kayang hiniran. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Kaya napantarang pinusiwan tayo, kaya napantarang pinusiwan tayo, itupin niya, limang kapag masusyan, haring misteryo ng kaligtasan. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Kaya nakantara, kung Kristo magpamisan, kaya nakantang Kristo makikaluturan, muling yaing lalaran ng kaligtasan, kaya kawanan niya nagkakaroon. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Tara, tara, sumuyot ako, tara, tara, pinusiwan niya. Kasiwan ako, itipatunayan,
at hindi sa pagpipatunayan, alagang tingin kayang tulungan, ang siniluyang panipatan. Tara, sumayo ka mo, tara, di mo siwaya. Tara, sumayo ka mo, tara, di mo siwaya. Kasi siyang kaya kasalban, kayanan, at katapatan, harap naman din huwag isa't kapatasalang, hindi nuyang kayang pimpilawan. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Kaya nakangarap, ikinusiwan tayo. Kaya nakangalena, siwan tayo. Itupin niya, liwag kapag masusyan. Karing misteryo ni kalitusan. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Ipatunayan, Diyos king sablaya, sukat nirangal, ikasuywanes, sukat pagparangalan. Tunay Diyos yung paligayan. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Tarsisyong kaya natin, yaing apusan, kasalpan, kayanan, at katapatan, maramdaman din huwag isa't taong kasalan, hindi luyang kayang pipilan. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Tara, sumayon ako, tara, inusiwan niya. Anting beto nga pamilya, mitipon tamo, king lagyo ning ipampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. King grasya ning ginutamong Kristo, king lugod ning Dios sa ting pamakisan metong ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya kaan timuri. Pakamalan kong kakaluguran, makatipon tapong ining Domingo ning kabanal-banala na Trinidad, at kaniti pungaldo, gampanan taming rito ning pamananggap, pamitalaga at pamibayong pangako, ting bayong talasuyo ning altar, king katamong parokya ng Santiago Apostol. Ipanalangin tala deting anak, ban maging tapat laking karelang kasuywan. Ipanalangin tala naman ding karelang pengari at tegawan, ban ayan tabayanan do reting anak, ban maging tapat la, mapaminto, masigasig, king obrang miyatas karela. Pakamalan kong kakaluguran, magamit iting danom, ban paga nakakikatamo yung kikatang pangabinyag, ating parati tamong pamangailangan magbayulog. Adwan tamo king Dios, ing bendisyonana, at papanatilya na katamong tapat king Espiritong piggalub na kaya katamo. O Diyos sa ibami, ing kalamong danong magdalang biye at pasagiwa ning yato. Wawasan ning kasalanan mi,
at pagdala na king bielang angga. Adwan mingeni keka, ing bendisyonan mo iting danom. At ibiyemo ke kami ing kekang pamagluwalo, kingaldo iti, agewa mong kekang sarili. Ibayo me ing mabiebatis ning biyemo karing pusumi, at ipagluwalo mo kami kaladwa at katawan. Ban kaming mitimawa king kasalanan at miras arapan mo, ban tanggapan ning kalam ning kaligtasan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Pupurian da ka, O Diyos, si panglubos mayupaya, Kristong Ginoo at talapagligtas, Espiritu ning lugod. Bubulalag mo yung kekang sarili king kabubusalan ning kaming pangatao.
Agyagan mo king makirake king kekang biye at lugod. Meto nga Diyos tatlong persona, manatili ka sa king balayan na miyubog king kekang wangis, malapit king yato a pagdala ng biyening kekang lugod. Itiadwan mi, ipa anak at banal espiritu, meto nga Diyos tutu at mabibye, manggaman king ngalanganga. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Itang aba kamaranon, minukyat yaking bundok ning Sinai i Moises. Bibitbita na loring tinaba sa bato, antimo ing inutos na kaya ning Gino. Tinipaya ing Gino, busal na ning biga, at tinalakadyo siping ng Moises. At sinabi na ing lagyo na, Gino. Linabas siya kanita ing Gino king arapan ng Moises, at kilayit na, Ako, ing Gino, metong kong Diyos ang mapaglunos anpom maganaka, kagad mimimwa. At papakit kong maragol alugod ay kukupas at katapatan. Dino kuya kanita i Moises king gabon at sakaya sinamba, nga nang migsalita. Gino, nung tutuping tutula kayo kanako, adwan ko ing mantabe kayo sana kaya kami, lipat ning mga siyas labuntok ding taong deti. Patawaran yu ing kaya kaming dewakan at pamikasalo, at tanggapan yu kaya sana bilang sarili yung balen. Ing amano ning Gino. Salamat king Diyos. Ligaya at kapurian, king kapilan paman, king kapilan paman. Ligaya at kapurian, king kapilan paman, king kapilan paman. Pupurihin ka, o Ginoong Diyos taring pipumpunan mi. Karapat-dapat kang parangalan, kingalang kapupusan. Purihan niyaing banal at maligaya pulagyo. Karapat-dapat iyong parangalan, ngini at king kapilan papan. Ligaya at kapurihan, king kapilan paman, king kapilan paman. Pupurihin ka, king banal at maligaya mo tugnagan.
Tunay sana ding himno, bidalit laki ko. Ligaya at kapurihan, king kapilan paman, king kapilan paman. Pupurihin ako, king trono mong luklukan, king banal. Paboring kerubin at makalawe king karinanda rimete. Karapat dapat kong purihan at parangalan king kapilan paman. Ligaya at kapurihan, king kapilan paman, king kapilan paman. Pupurihin ako, ikang makalukluk, matas kintrono ngari. Karapat dapat kang dalitanan at parangalan king kapilan paman. Ligaya at kapurihan, king kapilan paman, king kapilan paman. Ligaya at kapurihan, king kapilan paman, king kapilan paman. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad, pagkapilitan nyo sanang maging ganap, tukyan nyo yung kausukan ko, misasanmetong kayo at mibiyebye payapa. Ing Diyos ning lugod at kapayapan, mantabeya kaya kayo. Mipapamugya kayo, anting mikakapatad kang Kristo. Kukumustanda kayo, ring kapatad tamo king iglesia. Manano na sanang ing grasya ning Ginoong Hesukristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu, manatili kaya kayong sabla. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Alleluia, King ikaw, Alleluia, King anak, Alleluia, King Espiritu banal, Alleluia, King ikaw, Alleluia, King anak, Alleluia, King Espiritu banal. Ligaya king Iba at king Anak at king Banal na Espiritu, ing Diyos ning kasalukuyan, ning milabas at ning paintungol. Alleluia, King ikaw, Alleluia, King anak, Alleluia, King
Alleluia, Imana, Alleluia, in Spiritu, Spiritum Ingginu manatili ake kayo. Pamamasaking maya pabalita, tagpangkang San Juan. Ligaya ke tao, Ginoo. Iyesus nga na kang Nicodemo, uling na ning lugod ng emonano ning Dios king yatu, binyene ing bugtong ng anak, baning ninumang maniwala kaya eya mate, nunemirinan niyang biye alanganga. Uling tinubod nga ning Dios ing kayang anak king yatu, eba natula ne at parusan ing yatu, nuneban miligtas siya ing yatu king kapamilatana. Ing ninumang maniwala kaya, eya miyatulang kaparusan. Dapat ing ninumang maniwala kaya, miyatulane, uling eya maniwala king bugtong ng anak ning Diyos. Mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Ote, kekintan eh. Maya pagat panapon po kay kayungan, kaluguran kong kapatad. Maya pagat panapon po kay kayungan, kaluguran kong kapatad. Balak may tutundo kayo eh. Pagselebran tayo kaniting kayaldawan ing solemnidad ning Santissima Trinidad. At len kumo nung balo yung kay katang pagselebran, kutnanda kayo. Pilanta mo Diyos. Eko wata sigurado. Alalan Diyos, adakala Diyos, ara po kong Ginoo. Metong, o nino itang ibaan na kampong Espiritu Santo. Persona, balo data. So, mi pakilala ya kay katamo ing Diyos, santing iba, anak at Espiritu Santo. Ing meto nga Diyos, mi bulalag ya kay katamo, anting Diyos iba, anak at Espiritu Santo. Ing kutang, ninong sinabi kay katamo kaniti? Ing pare, ing Ginong Jesus. Ing Ginong Jesus yang mibulalag kay katamo kaniti. Kingatin tangi bangat subanwa, kingating anak ng kabubugtungan, ating anak kating ipame itong yamo at ilape dalade kay katamo yung Espiritu Santo. At suya yan king Ebanghelyo. Pero kanita pang minunang panahon, panahon na pang Abraham, panahon ng Moises, panahon din propeta, sa sadya na nakatamo ng Diyos, ban akilala taya, anting iba, anak at Espiritu Santo. Kanita pa. Nya, kabaning panahon, bagya ditak sa sadya na katamo ng Diyos, bang akilala taya, king antikaniting paralan. Pero ang giyang pang bilalag na ng Kristo kay katamo, ing Diyos, ing kapilubluba na ng Diyos, the inner self of God as Father, Son, and Spirit, it remains for us a mystery. Misteryo ya para kay katamo, at namburi na sabyan ng misteryo, naburing sabyan ng etaya pwedeng aintindyan. Aintindyan taya, pero emu lubusan, keti, king yato. Aintindyan tayong misteryo, emu pinlubusan ka ba nga tita, keti, king yato. Kapilan tayo lubos ang aintindyan. Potang at syuta na banwa, at akit tani ing Diyos, arapan. Uling pagkait kay katamo ning Diyos ita, ing akilala tayang lubusan. Mupin, king bieta mo kay king yato, limitado tamo pa, panatindi. Tayaan akwang akawul, ing kalulubusan ning Diyos. Pero,
iti yung pundasyon at kabubusala na mo naman, the core of our faith. And we summarize this in the sign of our faith. Ne? The sign of the cross. Kubalo nung ikit ya kayong Facebook itang komedya na pamaglokwaning kay katang sign of the cross, gawa na katang gangster, ne? Ikit ya ita, uwa. Okay mo kay kayo ita? Natural. Lawen ko mo, pinumbiyasa ko manguros, king lagyo ning iba. Ibaya pa. King lagyo ning iba. Ampo ning anak. Tamo, check na kayo. Sige. Ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uwa. Atin kong dimdam. Banta kano tandanan tamo nung makananong manguros. O hindi kano yung tandanan tamo. Kanwa na malapad. Eyo lalawen. At siya nabutad. Eya salo. Nakaman king salo manganak No ka manganak. At siya niya, inganak. Adwang pago. Asbo ka matako, nanita. Ulin di nga liwa, pikurus do rin daliri, tsaka de uman. Ne? So, kanwan at tiyan, pago, ampong asbo kamatako. Karin, pwede mo ning sampulungan at bilugan ning kay katamong kasalpantayanan. Ne? Tunggal-tunggalan tala. Bataya nga intindiyan. King lagyo ning iba nga tamo tsaka tayatal na ning kay katamong kanuan. Pag nakake kang ing Diyos paratiya dapat number nano? 1. Nyapin sat kan 1. Makantaya ito. Ne? Ing Diyos parati yang number 1. Ing Diyos yamong kekang luguran. Ing Diyos kekang samban. Ing Diyos metong yamo. Inyapin number 1 king kanwan. Pero yamo naman ing sangkan nung bakit ka makatalakad. Yamo naman ing sangkan na misasadsad ka king biyemo. Uling yang Diyos alina lang keka at parating keka manyadsad king grasya na. Nya kanwan. At tuturunay keka ing direksyon na ning kekang biye. Ing direksyon ning biyemo papunta babo. Kaluguran na maidens, point in direksyon na ning kaya kayong kasuywan, papunta babo, papunta king Diyos. Ing kaya kayong susuywan in Diyos, aliwain pari. Ing Diyos, aliwain kaya kayong sarili, potang panamdaman yung nakalago king altar, ne? Owa. Kakit na kang kras mo, mag-serve ka. Kabanala na. Kagana na. Ganakan mo. Para king Diyos, para king Diyos. Yaking buntok. Bamong ganakan at kapilan man may kalingwan. Kanwan. Kay bat? Atyan. Nasabyan mo king atyan? Anak. Naturalmente, anak at siya, uling ka rin kami babayit. Pero pag anakana mo naman kay kang ing Diyos, yamig ka siyang at suya mo banwa. Tinipaya ke tiyatu ke katamo, at mi bayit yang kalupatamong anting tao. At siyan, uling kapamilatanan itang anak ning Diyos ay itang mi katawan tao, ita mo man mi bayit king die alanganga, at ita mo man meging anak na. Kapamilatan na may kabusta mo at maging anak na katamo ng Diyos. At iyo apapansin, ing kapigaga na kantamo kang Kristo, metong yang apag ning pamangan, paganakamo naman keka. King Kristo at yung Santissimo Sakramentong pakabsike, kaking kekang kapilubluban, at ya dapat maglaman king kekang pangatawo. I Kristo. Paganakamo naman ke kayo, kaluguran na maidens, ing ke kayong kasuywan, at tsuketi king yato. Your mission, your direction may be in heaven, but your mission is here on earth. Nung makananong ing anak tinipaya iba't king banwa papunta keti king yato, ing mission nyo at tsuketi. Never lose hope for this world. Never lose hope for this world whom God loved so much that He sent His only begotten Son here.
to steer this world towards heaven, bang idalane iting yato papunta banwa. In kasuywan nyo, emo mayayari king altar. In kasuywan nyo, lalagpas kakalat no koman munta. Ban kayo maging instrumento ng Kristo, bang adalayeng mabilog ayato papunta banwa. Finally, Espiritu Santo. Karing adwang pago. Muna yung keni, kay batketa, ba may nga tandanan, balamig lupang inirang ka pa. Ne? Makanyan. Aliway tang makanyan, TikTok kita. Ne? O ba't pago? Nang kabalduganing pago. Baluye pa'y papay. Ayun ay baloy papay. Lulto kong matwa. Baluye papay. Nang paborito ng pamangan papay. Spinach. Wow. Nang malilyares tumingan niyang spinach si papay. Lalakas siya, laltoya, maskels. Pago. Tandaning sikanan. Uling ng Espiritu Santo yung pasikan kay katamo bang kanita arapan tamo ing bieketi king yato. Yung babiye kay katamong sikanan labanan ing marok. Yung babiye kay katamong upaya bandaptan ing maya pasukat tamong daptan. Yang pabanal kay katamo at babiye kay katamong sikanan. Yang Diyos ayat siyo king kay katamong kapilubluban. At pag nakaya mo naman kay kayo ita kaluguran na maidens, king kay kayong kasuywan eko magdili-dili. So, direction, banwa. Mission, ketiking yato. Companion. Kaya beyeng gino, king ke kong kasuywan. Emo, king Santa Iglesia, king altar, nunay king Santa Iglesia, king kabilugan. Katatawlian, di nga liwapi, krus dopin din daliri, dat umande, yung krus. Paganaka, ay ke katamong kasalpantayanan, eyamo kabud asbuk, ing pisasabian. Eyamo kabud maboka, eyamo kabud masalita, eya kabud makatak, eya kabud malakas sa boses. Nune, gagawan niya, karing ke katamong gamat, pagobran niya, kikimut niya, mabiyeya, gagaloya, ing ke katang kasalpantayanan. O yan yung paganakana kay katamo, ning kay katantanda ning krus, ing kabilugan ning kasalpantayanan tamo, king iba, anak, at Espiritu Santo. Amen. Ngeni, gampanan tamo yung rito ning pamananggap, pami talaga at pamibayo ning pangako daring babaeng talasuyo ning altar. Anting pamagmula kaniting rito, ding kaya nakang magnasang sumuyo king Ginoo, king banal ng dulang, ipasyag dangeni ing karelang katapatan, king karelang kasuywan. Pamalan kong anak, ngayon umayo ng iyanib at italagay kaya kayong sarili, king kasuywan king Diyos, at king kayang balayan. Iapse yung ngeni ing kaya kayong katapatan, king kaya kayong kasuywan. Ginong Heso Kristo, kambenin divinong lugod king Santisimo Sacramento, ari ko at Ginoo, makasiklawod ko arap ng dibinong pangaari mo, maniga po king grasya mo, ban ayam pangke mabilog kong pangataw, para karing tagimpan king kasuywan, king banal mong dulang. Ipangako ko yung pag-aralan at pamintuan, ding tuntunan at regulasyon, at maging tapat ko kareti ang ganaking kamatayan ko.
Ipangako ko naman ing panwalo kay ing banal a kapulungan katolika, ing Santisimo Sakramento, at ding kayang pari, parangalan kay ing Mariang Indumo, ing patulunan ng tunay tapat at talusuyo ng Ginoo. Katatolyan, pailalam ko, ing kakong sarili king kayang kapulungan, at elakad mo babaw ng bato ng Pedro, ban kung manakit kapayapan at kaligayan, ngeni at kapilan paman. Amen. Ini po gampanan tamo yung pamamendisyon, karing albang isulod da, teng talasuyo king altar. Manalangin tamo. Oy pa, talakad tapo. Oy pa, ikang miglalang king tao king sarili mong wangis, at tinubod me king yatuban maging talapaningat ding sablang lelangan, at suywana ka, ika amiglalang keya. King maulamong lugod at alang sukad a pakalulo, ipaniga pumike ka, ing bendisyonan mula reting maputing imalan. Manano na sanang deting imalan maging marangal lang tanda ning karelang pamanyuyuke ka, king banal mong dulang. Itiadwan mi kaya ko, Diyos, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan pon magari kang bemot ning banal espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Ing advisor daring babaeng talasuyo ning altar, si Sister Judy Alfonso, ipakilala na lang ni king parochial vicar, ding kaya nakang magnasang miyanib at matanggap king kasayuan king Ginoo king kayang altar. Pakamalan ning Parochial Vicar, Reverendo Padre Gian Peña Sagum, deting anak, magnasalangin ning matanggap, king kasuyuan anting talasuyo king altar. Soror Daniel Ann G. Anadon, Soror Andre R. Canlas, Soror Nicole Arian Calma, Soror Ashley M. Castro, Soror Riza T. Kayanan, Soror Liberty M. Cruz, Soror Crescent T. Cuenco, Soror Nicole T. Cuenco, Soror Rian C. Kulala, Soror Jacqueline Ducut, Soror Francesca Sadriana Fresnosa, Soror Claire Margaret Garcia, Soror Paula Luis Ocampo, Soror Carissa May Repala, Soror Angel Kian Serrano, Soror Venice Ann Nicolette Simon, Soror Andrea Yuri Sunga, Soror Jade Karil Timog, Soror Angel Chris Chonko, Soror Loreline M. Torres, Soror Kyla May Aguas, Soror Algelen Alena, Soror Kirsten Chiwel D. Cabalya, Soror Kiana Patrice Cabilao, Soror Zaira Denise Kayanan, Soror Juliana Isabella Dare, Soror Hazel David, Soror Kate Stephanie David, Soror Miriel Marie David, Soror Leila M. Gaza, Soror Kristen Ira B. Lapira, Soror Stephanie Grace Magtoto, Soror Carrie Ann Maranan, Soror Mary Rose Rivera, Soror Hasley May Rojas, Soror Charnette Crian Salonga,
At sula po ni arapan ning altar na ning Ginu deting anak, aanyawaran da kang paintulot, ban miyanibla king kasuywan anting talasuyo king altar. Pakamalan kong anak, di natang kayo kening laus king lubyo, ing ibyeyo, ing kaya kayong sarili, king kasuywan, king Gino. Atin kayong sapat abelwan, karing tuntunan at katungkulan na dapat mayakit king meto nga talasuyo king altar. Mangako kayong tuparan yulat tukyan deti, manibat ngene. King kapamilatanan ning upayang mi pagkalub ka nako, matulad ako ngening tatanggapan, anting kayanib karing talasuyo king altar. Ding tegawan at pengari, lumapit lang yeni karing karelang anak, bani pasulod karela, ding karelang alba. Luklok tamo po. Ing advisor daring babaeng talasuyo ning altar, is Sister Judy Alfonso, ipakilala na la king parochial vicar,
ding makasadyang mi talagang ganap king kasuywan king altar. Pakamalan ning parochial vicar, deting anak at arap ning Diyos at ning kayang balen, papasyagda ing karelang kapagnasan, ban mi talaga lang formal anting talasuyu king altar. Lumapit na ding magnasang mi talaga anting talasuyo king altar. Soror Kyla May Aguas. Soror Algelen V. Alena. Soror Kirsten Jewel D. Cabalya. Soror Kianam Patrice D. Cabilao. Soror Zaira Denise Kayanan. Soror Juliana Isabela Dare. Soror Hazel David. Soror Kate Stephanie David. Soror Miriel Marie David. Soror Leila Gaza. Soror Kristen Ira Lapira. Soror Stephanie Grace Magtoto. Soror Carrie Ann Maranan. Soror Mary Rose Rivera. Soror Hasley May Rojas. Soror Charnette Crian Salonga. Karapat dapat labang matanggap deti agpang king adwan daring tuntunan. Opo patutwanan ko king karapat dapat la. Pakamalan kong anak, atin kayong sapat akamalayan king kaya kayong adwan. Di natang kayo bakening laos king lubyo. Ban mi talaga anting talasuyo king altar. Atin kayo bang sapat akamalayan karing katungkulan na adwan na kay kayo ding tuntunan? Ipangako yu bang gampanan yu lang niya masamas ding kaya kayong katungkulan. Maging tapat kareti at biyayan kaya kaba na ning kaya kong pamanyuyo king Ginoo at king kayang balayan. King kapamilatan ning upayang mi pagkalub kanako, matulad ako ngening tatalaga anting talasuyo ning Ginoo king kayang altar. Ding bayang mi talagang talasuyo ning altar. Lumapit langening tunggal-tunggal king administrador parokyal. Ban mamie pamamuge kayo, anting pamuntok ning balayan ning Diyos keti king parokya. Sumulong ka at suywan mi ing Ginoo king mabilog mong puso, kaladwa at sikanan.
Kaluguran kong kapatad, manalangin tamo king ipatamong at subanwa, ban ipabal na ingkayang bendisyon karing kayang anak. Ami pasyag king kapag nasang suywan de king banal ng altar. Talakad tapo. Diyos ning ligaya, pepakit na ning pakamalan mong anak. Ing tunay kapurian kaya ka manibatan king pusong tapat at mapakumbaba. Bendisyonan mo reting kaya kang anak. Ami kibat king pamangailangan ning kaya kaming parokya. At bignasang italagay karelang sarili king kasuywan keka, anting tapat ng talasuyo ning altar. Maging tunay asanang mabungay karelang kasuywan, ating kaya kaming kapurian maging karapat dapat king kekang arapan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Yesukristo ang ginumi. Amen. Anting tanda ning kaya katamong pamananggap, pasalbungan tala pong masika na palakpak. Ngeni po, abe-abe tamong ipasyag, king kaya katamong kasalpantayanan, king Diyos Ipa, Diyos Anak, Diyos Banal Espiritu, at king Banal Iglesia Katolika, itamongan, sasalpantaya ko, king Diyos ipang lubos may linalang king banwatiato, at kang Jesucristo nga anak ng bugtong nga ginutamo, pingaglik ni upaya ni Banal Espiritu, ni bait kang nuwa na Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paking Cruz, Mete at Nikotput, tinipaya ka ring Mete, king tatlong aldo, sinubiyang Nebie, pepe ito siya banwa, makaluklukuan ng Diyos, ipamay payang tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, pan kung ka rin mabiyampon, menga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Banal Kapulungan Katolika, king Pamisamak ding Banal, king Pangapataw da ring kasalanan, king Pangasubirang Mering Mete, at king Bielang Angga. Amen. Ing Diyos, pagkalamani ing banal na iglesia karing karampatan na talasuyo, ban sumaup king makadiyos sa kapanyamban. Manalangin tamo para kareting talasuyo, king liturhiya, baning Diyos, bendisyonan nala, ngening tatagulaling da ing karelang sarili, king kasuywan, king kiyakatamong parokya. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king banal na kapulungan ng Kristo, para kaniting parokya ng Santiago Apostol, banding sa blang Kristiyano, ayang pangdalo ring sarili ro, antimong mabiyayin. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sa blang talasuyo, king liturhiya ning parokya tamo, ban apalalaman do, ing pamagtagulaling dong sarili, king pamanyuyo king Diyos, at karing kaparang tao. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kareting talasuyo king altar, baning sala ng Kristo, sunlagyo karing puso raw. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing hanggang mayango na biye, lalo na detang habang mabiyela keti sulip, dinawon do ing karela sarili, king kasaywan ning Ginoo, at king kayang balayan, tanggapan da sana nini, ing bunga ning pagaldo, karing king alang-anggang kakarinan king banwa. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O Diyos, sa ipami, pakiramdaman mo yung panalangin ng manigapong balayan. Miras sana kaya kayong kayadwanan ding puso mi, at ipagkaluming nanong makakayap kaya kami. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Yan ing Diyos, ang sipuli, sa
ating panahon, hanggang ating kalarian bigyan. Lakas ng panahon, hanggang ating kalarian bigyan. Kuyanin Diyos, susunurin sa lakhalan. Kuyanin Diyos, ikaw sa planeta ng biniyago. Kuyanin Diyos, ibang saglang karingan mo. Kuyanin ikaw, anak at Espiritu Santo. Kuyanin ikaw, anak at Espiritu Santo. Tayo, manok ng Jerusalem lawan. Kanibata, kanibing tulahin lagan. Imenamos, kalimanang kapupusan. Binisang lang bansa, kadinig taong alang aklan. Binisang lang bansa, kadinig taong alang aklan. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, simpang lubos mayupaya. Tanggapane saning Ginuy ting daon karing gamat mo. King ikapurit ti kalagay ning kayang lagyo. King kaya katangi ka sa plala ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, papagbanalan mo reting ngain at kapamilatan dagawan mo king ganapadaon keka. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe yake kayo. At kaya kaan timurin. Yat nayo ring pusuyo. Makayat na no king Gino. Pasalamatan tayo ing ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat ampon matulit. Ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa. Diyos kingalanganggat lubos mayupaya. Masayaming papasyaging kay kaming kasal pantayanan. King misteryo ning kay kang kadiosan. Bilalag mo yung kay kang ligayan, kay mo yung ligaya na naman ng anak mo. At ning banal na espiritu. At lung person ang pante-pante king kamalan. Alang pamiyaliwa king ligaya. Dapat meto nga Ginoo, meto nga Dios sa kapilan man misamban, kingalang kapupusan mong ligaya. Ulinita kambering sablang koro ring angeles karin banwa, daralit mingke kang ligaya, layon makyabe kami nga lang tup ng babye kapurian keka, at ngaming ang kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Venus celi et terra, gloria
Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtugmeng espiritu mo mo intiti pangambon kareting ayin, ban pabanala nala, at para kay kami gawa nalang katawan, ampon daya, ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan ni pakanitang benging ni panganyayaya. At bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylas sampon kamatayana. Kinwaning tinape, pepasalamata nakat pinuri, piras sunet dinwang ning tinape karing disipulo na, at nga na. Kuanan yeti kayo nga at mangan kayo kamiti, uling iti ang katawan ko, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan, kinwaning kalis, pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ning kalis karing disipulo na at nga na. Kuanan yeti kayo nga at minum kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon na lang hanggang tipan, ami bubu para kay kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo itiging pamigagana ka, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyang hining gaganakan miyo mapamakalulong ipa, ing kamatayan ang poning pamanyubli ng medye ning daraon miya kaya kaiting tinapi ning biyang poning kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ampon sumuyo keka. Ikamingan sanang mi sulu-sulu king katawan ng pondaya ng Kristo. Tipunan na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, pan miganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mit ding sablampari ang pon diakono, at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepainawak ing piyong kapanayan ing pangasubling mebye. Idala mula at ding sablang meyango na bye, king pakalulu mo, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat pagkamit king biya anananga, ang kayabe ng Nuan na Birhen Maria ang indu ning Diyos, kambya ng San Jose ing tapat ng esposo, kambya ring Nuan ay apostol, kambya ng Santiago, San Tarcisio ning Roma, at kambya ring sablang banal, ami biya kalugod-lugod keka, king kekaba ning panawon, apor yan ang po nga paligayan da kasana, kapamilatan ng Yeso Kristong, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning Espiritong banal, pupuryan daka at parangalan, manggaman kingalangangga.
kambening maragula ka panaligan king Dios, si Pa, Anak at Banal na Espiritu. Idawon tayo ngayon panalangin na tiro ng Kristong Ginoo at kapatad tamo. Ikabos mo kami king sablang marok o Ginoo, malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panon mi. Ban king kasaw paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasadkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ng punpag sa diyan ing panyatang namit mong ligaya, ning talapangabos mi i Heso Kristo. Uling kaya kayong kayarian ating kayo pa yan ang poning ligayo, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalik din kaya kaming kasalanan, nunaing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal na iglesia mo, at pamayapan ang ponpisan metungan me, agpangking kaburian mo ikang mabibiyan pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sanang parati kay kayungan. At kaya ka Ing masayang paralan ni Dake tangin, iking balang netong ing tandaning kapayapan at pamikakapatad. Ano pong daya ninyo sa Kristo? Ipagkalap niyo yung biyalan ng Dake katamong sa blang kandag kay. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing kordero ning Diyos. Nyo Yeso Kristo ing lupa ning lugod at pakalulo ning ipa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yato mapapalad tamo. Ikatamo mayayawos ban makirake king biye at misyon ng Kristo. Ginoo, yak matampan tagapir, dapat ikus may manang mayat na ako.
Pasalamatan tayaing ipauling mayapyan. Lelanganeng yatu king mipnung kabiasnan. Pasalamatan tayaing anak sa larading bansa. Kaluguran na katamu, king puso ng tao. Manalangin tamo. O Ginong Dios, sa sambanda ka metong Trinidad ding persona, metong alanganggang Dios, manano na sanang ing kasalpantayanan mi, ating sakramentong tinggap mi, pagdalanong kalusugan ding katawan mit kaladwa, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Luklok tamo po. Nginigam panantamo ing rito ning pami talaga, karing bayong talapanimuna ding talasuyo ning altar. Ing kasalukuyang talapanimuna ding babayeng talasuyo ning altar, Sister Leila Gaza, ipakilala nala ding bayong talagang opisyales at talapanimuna ding talasuyo king altar. Reverendo Padre Gian Sagom, dening anak at tsuking harap ng Diyos at ning kayang balen, papasyag da ing karelang kapagnasan, ban panimunan niya iting kapulungan, karimiya liwang katungkulan, ang eni miyatas karela. Soror Leila Gaza, aayusan lang ning tunggal-tunggal, bayong opisyalis. Soror Leila Gaza, as coordinator. Soror Kiana Patrice D. Cabilao, Vice Coordinator. Soror Stephanie Grace S. Magtoto, Secretary. Soror Kristen Ira B. Lapira, Assistant Secretary. Soror Hazel D. David, Treasurer. Soror Hasli May B. Rojas, Auditor. Soror Zaira Dennis L. Kayanan, Public Information Officer. And Soror Judy O. Alfonso, our Advisor.
Pakamalan kong anak, tatanggapan niyo labang laus king lubyo, ring katungkulan ng ene, may pagkalub kaya kayo. Ipangako yu bang gampanan, yu lang diya masamas, ting kaya kayong katungkulan. Maging tapat kareti at biyayan kaya kabanan, kaya kayong pamanyu, yu king Ginoo at king kayang balayan. Kapamilatanan ning upayang mi pagkalub kanako. Matulad ako ngening tatalaga, antimong talapan muna, para kaniting kapulungan daring susuyo king Ginoo, king kayang altar. Siyempre naman po pwedeng ko damdaman. Munang-muna po pasalamatan tayo po yamong Benji. King kaya kayong pamakasan metong po karing kaya katamong kapag masusyan. Actually, dahil pong anak tamong maiden sa liwa naman po yakong panin tunanda. Yamong Benji po niya chupungin at panapon Kenny. Yan, pasibayo po palakpakan tayo po yamong Benji. Minsan nating meto nga tatang akaluguranong kaluguran ding kayang limang anak. Kaluguranong kaluguran ding lima ng anak. Pero ede kaluguran. Liban mo keng metong. One after another, may maglakola retang apat ay anak. May maglakola. Pero atin mong metong magdilidiling may natiling tapat kaya. Ininga na kay ni ginalang, pigmasabalan, at pemintuaning kayang tatang. Masayaing kayang tatang uling, at inyang magdilidiling anak, mapaminto at malugod kaya. Pero, malungkot ya pamurin, uling detang apat ng anak, deliguran. And then he came up with this risky plan. A risky plan. He told himself, I will give up my beloved son to make room in my house for my disobedient and wayward children to return. And hopefully, they will realize my love for them and come back home. I know this is a very impossible scenario. Very impossible, you may say. But this is the impossibility that is only possible for someone who loves fully. For someone who loves fully. Ing taong lulugod mo, yang makapamyaking peka maulaga kaya, para karing taong kalugurana. And you may recognize what I am pointing out today. For God so loved the world that He gave us His only Son, that whoever believes in Him might not perish, but might have life eternal. I invite all of you, my dear young maidens of the altar, maidens of Santiago, begin loving fully while you are still young. Lugod kayong ganap, kabang anak kayo pa mo. Love your studies, even if you don't feel like studying. Give up some of your precious time to play and chat with friends. Love your ministry. Be there to serve, even if you don't feel like going there. Give up some of your precious time for yourself and give it to God and to His church. Love your parents. Obey them, respect them, even if you feel like shouting at them and disregarding them. Give up some of your precious pride and childishness and begin to be a child to them.
Above all, love God, even if sometimes you really don't feel Him. Because believing and serving God does not always have feelings with it. God is always there for you. God is always true for you, just as how kindness and hope are true. And my dear parents and sponsors of these maidens, adwan ko po kaya kayo, help these children, help these girls, these young women, to dare to be different, to always dare to do the impossible. And my dear maidens of Santiago Apostol, I hope and pray that you will always desire to fully love, to love fully, so you will always dare to do the impossible, to be kind and hopeful in this world full of selfishness and despair. I hope dining bayong talagang maidens of Santiago Apostol, they will become faces of the impossible love and kindness of God. Maya pawaras kaya kayo, congratulations, and I am praying for you. Takalasala. Palakpakan tala po, tayong bayong maidens of Santiago Apostol. Ngini po, abe-abe tamo pong talakad, at dalitanan taya, ingkya katamong banalaindu, ingwan na Virhen Maria. Inginuman tabaya kay kayo. At kaya kaan timurin. Idukuy na ring buntok yu at manigapuking bendisyon ng Diyos. Kaniting Eucharistia, mi bule tamot me nalangin, king makapasubaling minye kapanyamban at kapasalamatan king Diyos, uling maulaya, banal at mayupaya. Adwan tangin ni kaya ing panwana nakatamot ning kabilugan tangbiye, maging metong lang dapat ning kapasalamatan at kapurian. Amen.
At bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya kambya na rin kaya kayong pamilya at pakamalan king biye. Ingib pa, inganak, ating banal na Espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan, pamatulan niya ing Ginoo karing pamibiyebyeyo. Salamat, King Diyos. Lukluk tamo po. Mayapagat panapon po, manatili tamo pong makaluklok. Pamiyami po itang pamangan, then, guys, talakad lang po retang may indak. Picture tapo with among bench. Kristo